okoba uyawenza so kwelinye icala ukuba umthetho wenzi ulwaluko aluncedi kodwa ukuba ungumgqithi womthetho ulwaluko lwakho lusuke lwaba kungaluki so ngamanye amazwi le nto sihlangene ngayo ukuba akuzubakho thinto enhliziyweni yintsitha-xesha ngoba injongo kaThixo ayizuthini ayizuzaliseka ngowuphi lo mthetho uthe uThixo xa eza nololuko wathi uba uAbraham hamba phambi kwam ngokugqibe so ngamanye amazwi umntu owalukileyo unetyala longena kwi-agreement noThixo esazi engazi uyabona ukuze ubanjwe ngamapolisa ukhathaleke le nto uyenzile noba ubuyazi okanye bungayazi if it's wrong it's wrong uzawuma ekho akukhathaliseki noba uyayazi noba awuyazi uzawuxelelwa phaba wena ubanjwa phantsi komthetho othile so all these men that are circumcised banetyala kuThixo lokuba bangahambi ngendlela efanelekileyo u-26 ngoko ke ukuba ongalukileyo uthi azigcine imimiselo zomthetho akuyikuthi ukungaluki kwakhe kubalelwe ekuthini ukwaluka yabona akhona amakhwenkwe angazange abe ngamakhwenkwe ngezenzo angazange abe umntana omntu wabaswiti uyindoda ngoku angekho lu so ngamanye amazwi ukuba wolukile wabuya waba nemikhuba ithi iBhayibhile ukwaluka kwakho kusuke yayilise 27 kuthi ungaluki oko okay mandiyeke bamahlabele ngibuzo yes Need you all. Apha Paulos ithe ibandla ngosipitamini university phaya ezikoleni kubona amasipala amatsha ethawuzisana apha ezikolweni nqandi benjalo ethawuzisana amanye athi ahlabana amakrwala kuba amanye afuna ukupruvela amanye ukuba ngamadoda so laa mkhuba wafuna ungena nasenkonzweni wafuna ungena ngoba kaloku inkonzo ndithi
was becoming universal. Yayingeyo yamayuda namaGrike nabanye babenge up. Right, now masifundeke uverse 17 ke njengoko uThixo wamabelayo kulowo njengoko inkosi imbizileyo kulowo makahambe ngokunjalo ndimisa ngokunjalo ke kuwo onke amabandla kukho mntu wabizwa engolukile yona eyinkwenkwe makangazenzi kukho mntu wabizwa engowalukileyo yona makangazenzi ongalukileyo kukho mntu wabizwa engalukangana makangaluki yabona apha uPawulos ulungisa iproblem. Yes sir. Yes. Ulungisa iproblem. Ukwaluka oku akunto. Akabetha amaXhosa. Abo. Akabetha amaXhosa. Ukwaluka oku akunto nokungaluki oku akunto okuyinto kukubamba imithetho kaThixo. Eyona nto ibalulekileyo kukubamba imithetho. Ukoluka nokungoluki akunto. Eyona nto ebalulekileyo kukubamba umthetho kaThixo. Bamba umthetho kaThixo. Hamba phambi kwam. Ube ngogqibele hamba phambi kwakhe ngogqibelele thina akukho nento obanga uzidle ngobudoda ngicela into bamba simdada sesinaripaka mare ibile mostrat umongameli phaya kwam afamba umongameli phaya kwami izitya ndiyasihlamba. Good. Akukho nto ndingayenziyo. Ndincedisana nomlingane wam phaya. Andithi hayi ndindoda utata ekhaya andizihlambi izinto okufanelekileyo. Into yobudoda ayikhalanga apha entloko. Niyeka le nto ndithetha abantu basemhlabeni. No. Andiyithwalanga apha entloko into yobudoda. Naleyo bumongameli andiyithwalanga apha entloko. So eyona nto ibalulekileyo kukwenza umthetho kaThixo. Ukwaluka nongaluki akunto. Eyona nto kuyiyo kukubamba umthetho kaThixo. Yes. Right, makasihlabele ngendumiso ndifuna ukukhawulezisa ngoku ndiyeke. Utliwa phakamise nesizithabeni utliwa phakamise Oh
bakubala ubona bakana ubethwa ngomistress umuntu ubethwa kuba engayazi cognizance ngoba bengazubethwa incwadi zakhe beza umisa ngokuthi umisa ngobudoda kanti xa uyindoda must be responsible xa uyindoda funeka wenze okufanelekileyo masithileni ke kwincwadi yabasePhilippi chapter 3 nevesi kwanjalo sibasifikile kuba abolwaluko sithi kuba abolwaluko sithi thina batheni kuba abolwaluko sithi thina bakhonza uThixo ngomoya sikhayise ngoKristu Yesu singakholosi ngenyama singakholosi nentoni abantu bolwaluko sithi iyacalula ngoku abantu bolwaluko sithi thina bakhonza uThixo ngantoni ngomoya singakholosi ngenyama singakholosi ngantoni ngenyama mandihambe kuba mna ndingakholosa ngenyama ngiyakholosa ngenyama ukuba kukho bani uba unokukholosa ngenyama bendingaba ngakumbi mna ndalukayo ngomhla wesibhozo ndingowenzala kabani kaIsrayeli ndingowesizwe sikaBenjamini umHebhere wamaHebhere ngomthetho ndingumFarisi so laa nto yokwenziwa ehlathini it's not important if aba bantu bayokwenziwa laa nto they are not transformed abatshintshwanga ingqondo okoba benze okulungileyo yiyo le nto uPawulos apha uthi abaloluko sithi thina bakhonza uThixo ngantoni ngomoya singakholosi ngenyama singakholosi ngantoni sibe simisa ubudoda kakulandwe isibane zange ndoye nalinye ilungelo lampa zange ndoye nalinye ilungelo lenze ibe ndofumana izinto kulandwe isibane abantu bolwaluko sithi thina bakhonza uThixo ngantoni ngomoya singakholosi ngenyama singakholosi ngenyama masiyeke eMatthew chapter 5 bendijukile ndingahlekile Yesu lo akashongo bendijukile
Galatia chapter 5 abantu abangakwazi ukuyitolika iyabonzakalisa. Ewe. Iyabonzakalisa. Ithi yonzakalise nenkonzo. Ithi yonzakalise nenkonzo. Inomhlobo wami phambi koba ndiye kule ndawo. Wayahamba kwenye inkonzo, kule nkonzo afuna ukuba maluka. Akoluka umhlobo wami nokuba sahambe enkonzweni. Wathanda. Wanabantwana. Saphila useyinkonzo. Useyinkonzo. Kayigcwala indlu. Baphuncuka ubunkonzo. Chomi yami. Baphuncuka ubunkonzo. Wawuphuncuka ubunkonzo. Wathi umfazi mina nakwendele ekwekweni. Ngoba kaloku inkonzo ibikhusile izile. Inkonzo ibikhusile. Wathi andinakwendele ekwekweni. Because laa nto ibikhusile ayikho. Laa nto ibikhusile ayikho. Manifundeke. IBhayibhile ifuna ukuinterpretwa ngendlela yayo eright. Right? Galatia chapter 5 verse 2. Niyabona mna Paulos endithi. Niyabona mna Paulos endithi. Yivu ka Paulos ingathi kumubetha isifuba Paulos. Niyabona mna Paulos endithi. Yivu ka Paulos. Masive ke inansi ka ivu ka Paulos. Ndithi kuni ukuba nithe naluka. uKristu akasayi kuninceda luka. Ukolado kuthiwa i-context xa umuntu ethetha. Ukuba nithe naluka. uKristu akasayi kuninceda lutho. Kutsho bani? Paulos. Andithe beyibinguye lebesebedlise lapho uPaulos. Ulukile kodwa uncedakele. Nomncedi uYesu walukile. Ithini ke ngoku context? uPaulos wolukile luthi mna Paulos. Nomncedi uYesu walukile. So uthetha uthini uPaulos? Uthetha uthi apha uthetha ngabantu abadlisela ngenyama. Njalo. Ngabantu abadlisela Ngenyama bengenamisebenzi. Yabona inzima laa nto koyama ngento kanti eyona nto funeka uyenze awuyiboni. Yazi ugalela elalini njengomntu ohlala elalini nabantu semithini uthi uRhanuka linawuthetha basoyithethile laa nto rathi uthi waphakama wena mhlala uthethe laa nto ithethwa lela Rhanuka. Laa nto ayinakuphuma kwela Rhanuka funeka iphume kumhlala kunzalelwane yakhe. Yiloo nto bathi nakuYesu bemdespise uYesu bathi siyamazi uYosefu ntoni uyise ebengumchweli akanaba yiyo le nto athetha yona. So ngamanye amazwi apha uPaulos ubetha abantu aboyama ngokwaluka bengenamise yiyo le nto ukuba nithe naluka uKristu akasayi kuninceda. Uthi ndiphinda ndingqina ke kumntu wonke owalukileyo. Kumntu wonke Kumntu wonke otheni? Owalukileyo khonzayo nongakhonziyo. Owalukileyo. Kumntu wonke owalukileyo ukuba ungenetyala lokuwenza umthetho uphela. Because laa nto sithi lisiko yenziwe enyameni yakhe ukuzibophelela. Wenze icontract noThixo eyazi engayazi. Umntu owalukileyo unetyala lokuwenza umthetho uphela.
mandiyeke kwindawo ugqibela andiwazi amakrwala akuphina ngoba ngoku ndiye emaphethelweni eyona nto kugcina ntoni yabona nakunoya kwezitrongo zonke apha nomnoya kwezitrongo zonke afika ngamadoda ba nomnoya wonke futhi enzela izinto zawo kakuhle bonke amadoda nokunoya uyaphi zela amadoda ba namaxhego namaxhego abaphezu kwakho ababa ufake namaxhego inkathazo ukutyesela le kuthiwa le nto yinto yabaxhaka kutyesela le nto ababoni butyebi yebona khona ngoku kwakubhetele kudala sizalwe kusithiwa ukuzala kuzolula isathethwa nanto ngaba isathethwa naloo nto ukuzala kukuzolula ngaba isathethwa naloo nto bambalwa abazali abathetha loo nto bambalwa abazali abathetha uthi ngoku sowusamkela ipefu nekuyicucezela abantu abangamadoda indoda yonke ngoba kaloku abafuna kwamkela inkosi abafuna kwamkela inkosi awupeya umama inyana yakhe athi olate nayo ndibale ndibale nango usebenze alright Iteke masiye ke kwabasekolose chapter
chapter 2 kwisihloko esithi ufumana noKristu nesilumkiso sentandabulumko obungento yakhe. Ngentandabulu yabona ke ukumahluko phakathi komuntu oyintandabulumko nomuntu othanda ubulumko. Ukumahluko intandabulumko lento kuthiwa intandabulumko iphilosopher ngabantu abane PhD. uPaulos awayedibana nabo kuba naye ne PhD. Kuba noPaulos ena lento ayamntu ayabaye abantu abatheni lento ofundileyo nongafundanga kuba noPaulos wayengugqirha kwi-rhetorics. So apha xa kuthethwa ngentandabulumko kuthethwa ngequalification yobugqirha PhD. Akuthethwa ngomntu onemihlali kube thanda ucikoza kuthiwe lo mntu intanda no akuthethwa ngaloo. So uPaulos wayehamba adibane nentandabulumko abantu abafundileyo bayityekeze edilisana nabo. Right, masifunde ke kuverse 9. Ngokuba kuhleli kuyo konke ukuzaliseka kobuthixo ngokomzimba. 10 kanjalo nigqibelele kuye oyinhloko yabo bonke obulawuli negunya, enathi kuye naluswa nokwaluswa ngolwaluko olungenziwanga ngezandla. Enathi kuye ngolwaluko olungafuni intsengete. Olwaluko lantoni? Lwenhliziyo. Ulwaluko lokwamkela uYesu. Uthi wawugqiba ungene kumanzi amaninzi ubhabhatizwe. Futhi lulwaluko labantu abangotata nabantu abangomama. Uthi nigqibelele kuye ngolwaluko olungenziwanga ngasandla. Ulwaluko lantoni? Lenhliziyo. Uyabona ke nalamakwali speed njalo akekho. Akakoluki ukuthi. Okay. Eyona nto edingekayo ukwamkela uYesu. Inkosi. Nomsindisi. Jenga. Upaluka. Faka sihlabele ngendumiso. Amen.
sibeke nelalwebene Yes. kama ndiqala sesendigqiba Yes. enathi kuye naluswa nokwaluswa ngokwaluko olungenziwanga ngazange ngako ukuhluba umzimba wenyama Oh. ngalo ulwaluko lukaKristu Yes. nincwatywe naye elubhabhaxizweni enathi nikuye navuswa nokuvuswa naye Amen. so ngoku inantsika ifocus yenantsika yobhabhatizo ebalulekileyo kuthixo kuba umntu omkela uyesu kuba umntu omkela uye athi wawugqiba ukomkela uyesu aye kumanzi amaninzi Amen. sivile apha aye kumanzi Amen. abhabhatizwe Amen. awugqiba ubhabhatizwa Yes. uzawuphuma phaya esithi I'm born again Njalo kahle. ndizalwe Ukutsha. ngokutsha I'm born again ngolo hlobo uzabe waluswe ngolwaluso olungezwanga ngazange nathi into edingekayo ngoku kula makwala ukuze azofana nathi ukuze azofana nathi ukuthi nangcwatywa kungcwatywe umzimba omdala yole nto uPawulos xa ethetha kwincwadi yasekorinte yesibini ngochapter 5 ngoverse 17 uthi ukuba ubani ukukhetha uba ubani ukukhetha usisidalwa esitsha uthi bonani izinto zakhe zisuke zantsha yabona ke kula mazwi kaPawulos ndithanda into enye mama umhlophe ndithanda into enye ukuba ubani izinto zelizwe zibekelwe othile izinto zelizwe zibekelwa othile but uyesu ilizwi likathixo apha lithi ukuba ubani ubuKristu usisidalwa esitsha awukhethe noba usuka kwifamily engenagama bathi ngoba uKristu usisidalwa esitsha Njalo tata. ndithanda nje ukuba ubani uKristu usisidalwa esitsha uthi izinto ezindala zidlule yiyo le nto namaXhosa yabona ngo namakwala ngoku kukhululile ibhayi kwiivenkile zazibazi nempahla amapha because abantu benzwantsa but iproblem benzwantsa ngaphandle awuthukela iproblem benzwantsa Ngaphandle. so lilizwi likathixo elizawupenetrate okokuba aba bantu babe zizidalwa ezitsha Njalo tata. yabona umama ukushwane ngoku kumele ukuze xa bafana bakhe bebuya onwabe ngakumbi ngoba kaloku bamele ukuya be-very very responsible bamele ukuya be-very very responsible ngalo mazwi isihlalo andazi amakhwala kafiki kodwa amandla amathi mandiphele kule ndawo inkosi ke isikelele enkosi Ufanele ukuyithabatha